No pasa nada. Que nadie suba cuenta. ¿Ah? ¿Quién mató a Pablo? Nadie. ¿Y por qué estaba ahí? Porque él se tiró ahí con Ulises, pero Ulises se cayó al mar y encontraron a Ulises flotando en el agua ellos. Y ahora recién encontraron a Gamboa. Se ha encontrado a Gamboa. ¿Cómo? Gamboa está vivo. Déjame. Apartaos. Vamos. Apartaos. ¿Pero qué coño? ¡Estaba la mejor parte! Iba a decir que no tenía pulso. Porque mira, tenía stamina. Ya. Hola, está bien. Oigan, déjame ver